Hello guys, welcome to my YouTube channel. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Obo hwnkhe wak 115 kg rok wngmano idea khailaimani. Hwnkhe haiphano idea khaiphano obo ang to phunugwi manglak je weight khaimani pali bai ang tonglak, tamoni bagwi khe ang school o chwrairokno rina nango. Hwnkhe so ani channel no norok please subscribe khaidi, tai like khaidi, comment khaidi, tai bell icon sinani ta pokdi. Tamoni bagwi khe ani kwtal kwtal video naituknani bagwi. Oro jotono phaijak, nailai tonglaio wak soklaimani. Mai mui songnai rok phaiwi songwi tonglaikha, wak kwrakma rok ang phunuk manliya. Tamoni bagwi khe ang school o thang tongwima bagwi, hwnkhe tobo je mansak nokno phunuk anw, obo khe dining, mai chajaknai room. Obo jai khaijak bai kho baksa, hwnkhe oro mai mui song tonglaio, nai tongdi. Oborok khe bazar sernai rok. Naidi, bazar ser tonglaio. Vlog. Photo ya, ko video dana bagwi se. Kaki pose. Da chito. Iko yang birthday boy mo. Yang khe channel malik. Iko yang baji rok twijak. Khe chwng tabuk mangso mo jeng thangpa jaga thanglainai. Yang birthday boy ni bini baba twi rwkajak. Oko, boro, boro khainai. Bos deng, boro deng ba arda. Boro. Yang bos deng deng rok. Jompui ni hai sobo yo Takarjala ni abo. Hai hini ri gri. Mangso mosdeng specialist hinwi. Borok bini contact number rok nangkhe description o ri rwan comment khai sadi. Tamo omo haino jaga pa abo side thik kwrwi abo. Ha? Lero na, rogoi, kelangana. Namak or nana de. Bas, moris bo yang nong na. Aing do soi ka tok na. Birthday boy balloon phujak. Wngkha, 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 wngkha. Tai kisa nari, tai kisa nari. Bakhe rwnai ba hakhe da rwnai? Hwnkhe? O, omo khe de. Pala hai khe hwnkhe tai kisa nangani. Yakarnani. Maya thikno. Tama? Misti kaini masa sinai. Mama, oyo kalra, oi mama, oyo kalra thank you. Birthday ni almost complete wngjak, balloon rok thepalaikha. Naidi. Phungni simi khalaimani lenglaijak onek. Oro bo kaisa happy birthday ni kwrwngjak. Yang naidi. Balloon rok thepalaijak. Norok nugwi manai sarigo. Choyaui nai tongdi ang vlog no. Complete wngkha. Naidi. Chair rok setting khaibaijak. Hwnkhe oro yango birthday ni balloon rok rwbaikha. Yango naidi birthday boy kosto khaijak bini birthday hinwi. Bini birthday hinwi chair rwkai tongo birthday boy. Tatulung, lengjak tongkha bo. Sari cake rana bagwi phan narwk tongdi, cake rai manglak si. Tamni akha se phan kwrwi khai dia. Phan khari tongdi ta. Phan se khari ta ning ta hanja no. Bo laijak tongkha bini birthday hinwi. Buksa ni ri kwtal. Sok paiya kho. Sok paiya kho bini ri kwtal. Tam kana kamo no? Duti bai ri borok kanai bo. Happy birthday. Nini photo rw nangma ta ro kaisa. Ani banner swnamjak kho. Banner ya. Banner khe sitra tabuk hai ra. Hwnkhe so, gari bai naharnani thana nai tongo. Birthday o phainai rokno. Ayang je birthday boy ni bini nana songo. Hwnkhe tabuk naharnai nai rwdi. So finally sokpaikha, gari bai nahar phaikha ayang parani borok rokno. Borok achugwi rest khai tonglaio. Photo shoot khai tonglaio birthday boy no. Jang na habaji. Laijak laijak. Aswk huijak nang hai da pa. Borok rok phai tongo. Hwnkhe achuklai tonglaio, parani borok bo twrwk twrwk abuk tonglaio, phai tongo, o pandani jora wng tongkha, aboni bagwi phai tongo borok rok, video kisa logwi mano, tamoni bagwi hinkhe panda rok tongo, panda paimani pore se cake rok ranai, please skip khaiwi puilani simi paithak jora nai tongdi bwkha logwi, nokno je mansak phunuknai birthday program bahai khe wng sini yango. Pura aswk se gai khoroknwi. Abo chwngno aswk khai rwui tongo, abo uansukha khai abo belai khai uanama singsano. Tamni hwnkhe Kaitor chwngno khairogwi chubai tongya hwnkhe, tini o chwng oro mwkhang kwchwng kwchwng khai oro achuk laiwi, Pitorni birthday hwnwi oro chwng achuk laiwi tongphai mannani abo manwi manya. Tamni hwnkhe ang bar bar kok saphuru ma sao, chwng belai khe kha rwui uansukha hwnkhe, Adomno Kaitor snam phuru bini ha bai, o hai ha bai tagwi snam kha. Aboni ulo Kaitor bini hama, bini a rangmano subui, bukung twi subui rangma rwi rwkha hwnkhe Adom kwthang wngkha. Aboni bagwi chwng tabuk hama nai kwthang khe tongwi manmani abo Kaitorni si. Khe naithok khe achuk tongkha, aboni bagwi chwng khatungo tongthogo. Kaitor obo hai kheno chwng jotoni saka, bini saka Kaitor hamari rwi tongnai, abono chini poito. Tei panda chengna swkango, jehetu oro chwng mothani borok, parani borok rok to tongo, hwnphano kisisa siniya mwkhang hairok tongo, baksa to sinijak bo tongo, sinijakya mwkhang ang kwbangma nukha. Hwnkhe aboni bagwi chwng teibo kaham khe chwng fellowship wngmanini bagwi kisisa sinimung, panda chengna swkango kisisa sinimung ang naharnani muchungkha. Moni bagwi ba chwng motharok, tai o motharokno chwng oro to motha chwng jotono motha hwnkhe joto khopjago. Tai para hwnwi bo chwng aswk sana nangya, chwng motharok chwng teibo tongthokgano sabo saborok sokphai baikha sai mankha kai. Moni bagwi abo bahai khe rwlai khe sano je siniya tamoni hwnai chini o mothani phatani borok rok norok bacha baigra sidi. Joto bacha baigra sidi sab sabo tongo oro achukjak bisingo. Bacha baila do. Bacha bai di jotono. Wngya khe norok no omorok biyang ni wngkha hwnwi chwng uansukmang tini o panda pai thanai. Bo ba sabo wngkha na, Pitor ni tamo kwlai kha na, bo ba sabo wngkha na hwnwi uansuk laimang o panda pai thanai. Aboni bagwi hambai. Ang puila yango ang sinimani jora tei bini nana bai thago. Borokno na ang puila norok yakti segra di norok kwnwi. Oborok khai Pitor ni bini nana bai thago ayang bumani ayang ni ta. Wngkha norok aswk si. Hwnkhe tabuk. Puilano chini kwthang Kaitorno tai phai manjaknai joto Khristo takhuk tei bukhukno bani thani hamjakma tai chibai yapharo. Tinini chwng oro sokphaimani asol karon hwnkha khe chini tamo Pitor. Pitor. Bini ako birthday no tei se chwng tini oro jotono malai mano, ang bai belai khe Kaitorno hambai maro. Kaitor bono tei chuba thung. Aboni bagwi phaidi chwng bini pandani bagwi chwng suri surinai. Hambai rwo chukha tai swngcharni bebak phanti tongnai kwplai swmai hwna Apha Kaitor. Tei dul thani o bini hamari o Apha Kaitor nini kokthai bai khlai borokno, bono borok songsai tisai manani bagwi nwng chuba di. Teibo chuba di o mothani bebak borokrokno, borokni bebak thangsuk jorao motha rwgwi borok bo borokno chubai manani bagwi Apha Kaitor. Phai manjaknai joto takhuk tai bukhuk, tai Khristoni takhuk tai bukhuk sono bo khani hamjakma tai chibai yapharwi nwng bebak Isorni mung bai suri sano. Hambai rwo chini Khutumara mothani deaconno pandani bagwi suri thangmani bagwi. Ang muitu mano, o sat saka o birthday khai phuru, ang no panda chalogo, panda twiyo. Aphuru ang kok samani khe Pitor. Pitor hwnkhe khoroksa Jisuni sagri. Pitorni jibon no twi ang kok saka. Tini o ang puila kok sanai, karon cake rai paikha khe bororokni tamoni hinnai khatungmani paithakma hai ma tongjago, abo bagwi ang bono last o tongkha. Norok ma nasing bainai. Tini hwnkhe ang puila birthday panda chwng o swngcharo achaimani sal. Kwthang tongphuru simiya, thwi thangnairokni bo achaimani sal palaijagwi tongo. O swngcharo chwng nugo, Gandhiji birthday, Netaji birthday, hai diba? Mohan mohan bo kotor kotor bororokni kwthang tongphuru simiya, thwi thangwi bo achaimani sal palaijagwi tongo. Tabuk birthday panda chwng o swngcharo je palainairok palailaio, chwng Christian rok bo palailaio obono. Elembago bo chwng porikha khai nugo, ayang swmai kwchamo bo tongo, swmai kwtalo bo tongo. Oro Kok khnaya wngnairokno hus khlaiwi rwma. Do. Omono pori thangkha khe norok swrai swrai nai ang. Norok joto buji manai jat khe poriwani. Nini chuchu bora rasi Abraham, Isak tai Jakob songno Subraiyung nini Kaitor a hano rwna hwnwi kok rwmani abo norok tangmani wngya. A kotor kotor naithok naithok kamiyungrogo norokno tubuwi phaiphru, tai norokbo manwi kaham kaham bai mang kuplung, aborok norok baithang supungmani wngya. Twikhorbo norok sak khurmani wngya, angur bwlwng tai olive bwlwngrokbo norok kaimani wngya. Aborokno chaui ok pungphuru khe, aphuru hus wngwi tongdi, norokno Ijip ha-o seleng khatiui tongmani yakni phiyogwi tubunai a Subraiyungno pogwi ta thangdi. Nwng Subraiyung nini Kaitorno kiriui tongdi, bono simi se mon di, bini mung bai simino swmai tangdi. Norok kubunni mwtairok tai norokno kitingwi tongnai dopharokni mwtairokno ta rwkthar di. Tamni hwnba nwng bai tongnai Subraiyung nini Kaitor wngkha risi gwnang Kaitor, hus khe tongdi, wngya khe Subraiyung nini Kaitorni thamchi nini saka-o kwlaiwano, tai bo ha sakani nono sokomorwano. Mane, Kaitorno kiriui hus khai tongdi hwnwi samani kok. Oro Abraham songni, Isak songni kokrokno saka, mane Israel rok aswk khe manwi phaimani, abo bebak buini chuchu bora borokni manwi phaimani se. Aboni bagwi borok aro kunu kok, o Israel rok aro kunu kung chugui kok kotor sanani kwrwi. Tamni khe abo bini thagu songni, bini chuchu songni manwi phaimani mang se. Aboni bagwi tabuk chwng jodi uansuk kha hwnkhe chwng bo haino ang thasingo puila o saka, Kaitor chwngno, chwng tabuk oro kwthang khe kaham khe tongwi manmani. Abo Kaitor chwngno khairogwi tonmani bagwi se chwng tongwi mano. Aboni bagwi chwng kaham kwrwng khe tonmani, chwng puisa gwnang wngmani, chwng podre por khe tongwi manmani, abo bai chwng kung chuknani, chwng tornani mungsa phano kwrwi. Tamni khe Kaitor chwngno rwi tongmani bagwi se chwng tongwi mano. Kaitor rwma bai se chwng tongwi mano. Ang bagwi chwng aro kok kotor sana bo mungsa kwrwi. Ang bagwi Israel rokno Musi sa, sak kaham wngbo tongna muchungo. Chwng hukbar haba chini mai phul khai khai chwng aro ako mannani muchungo, ha? Mal mata wngkhe bo chwng er rwnani muchungo. He diba? Chwng jotono muchungo. Ang bagwi Kaitor chwngno saka, Musi Israel rokno samani o kokno tini o chwngno saklai kha, kok khnai tongkha kai, Kaitorni kok khnai tongkha kai, hamari bahai wngnai tei khwnaya hwnkhe bahai khe chini thani o komor mung phainai, abono Kaitor chwngno sai mankha. Moni bagwi aswk jora no wng sithwng, ang tei aswk kok lok rwliya, chini jora thangwi tongo, hor bo wngwi tongo. Kaitor o kok thairokni bisingtwi chwng jotoni saka-o, tai tini o je birthday panda khlai mani chini Pitorni saka-o Kaitor kwtal khe hamari khlai thwng. Amen. Phade, cake tubudi. Chwng, om khe tamo, rwi da klang khe. Cake tubudi, chwng tabugo cake ralaiya nwng. Abo chwng nailainai. Aboni ulo hwnkhe tai bini ang khe saka, nini dol rokno sabo sabono tuknai hinwi himani ani dol kwbangma. Magic candle swnalogo. Hwnkhe bachadi Pitor, tabuk nwng nini 10 bosor tongmani candle no nwng subui buthardi do. Oi, choroi kha. Nini, oi, khola. Do, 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 hi. Subdi. Happy birthday to you. Radhe. Subui buthar khibi khe tamo. Happy birthday to you. Happy birthday to Peter. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Peter. Happy birthday to you. Ya, to khoro bai bukan tamo siring siring sa se. Ang sab sab no sana nini nana thago. Nung bo char. Nini thago, nini dol sab sab no char nai nung char. Dol ko nung tukari. Tukdi nung bo. Bachai tukdi. Bachai thani. Oro phaitung kha. Ready. Nangya, nangya. Tai, tai, oi bini dol rok sabo sabo tong, tai, tai, oro ni, oi, oro ni nini nana thago be, oro ni bini nana thago song, phaibai de. Ha? Beng thangkhe. Oi, oro ni bini nana thago song biyang thangkha. Ha? Ang de. Biyang thangkha. Ring ke masa liya, ang tai jora liya. Tani bayam dol dong. Tai, tai, beng, thambai, tai, hamthor, phaiba. Oh. Ai, tai, sabo, phaiba de. Ai. Dade, phaiba de, bisi jora kwrwi. Lachijak tiro. Tai na, tai. Tai, tai. Sabai khna. Ai do, phainai, phaidi, ko bini nana thago tang phai dadi. Baji per bai khe chwng suri lainai, suri na chengnai. Je baji per sa, cake tong na. De, bini nana no. Nei. Nei, kwbang kha. Ai, mo khamor. Mo khamor de. Ei, ei. Ei. De, ar dhori de, mo khamor, ar chari ge, mo khamor do. Mo khamor de kisa. Tai sabo tongkho, kwrwi khe da? Tai sabo. Nangya. Obo paikhe pathak di sadi. O paikhe ta sok sidi sadi sabo sok. Paikhe bina. Ngai chwng pathak lai. O swngchar belai khe mol hamya, nini hamjakma nini khairokma bai se chwng tabuk jorao kaham kwrwng tongwi tongo. Nwng chubaya khai chwng Kaitor o swngcharo chwng tongwi manya. Boni bagwi nono hambai ri kulmaya tamni khe o swngchar bebak nini bai se swnamjak, nini kok bai se nwng o swngcharno bebakno swnambaio, tai bororokno nini hamjakmani yak bai khai nwng yak bai nwng chwngno chubaui tongdi hwnwi chini bagwi thwinai Subrai Jisu nini mung bai suri sano. Amen. Hambai. Tabukbo nok thangni kunu saklai na tongkhai saklai di, aboni ulo hwnkhe chwng bachalaiwi Subraini surimung surinai, aboni ulo hwnkhe chwng kisa misa yaphar je tiyar wng phainai rok chwng bono yaphar lainai, a yapharmungno chwng paithago chwng khlainai. Hambai chwng khnakha chamung borok tiyar khlaikha, chwng jotono chai thanglaiyanai kebo chai thangthwng. Lai phadi, bongni koimani no chwng jotono narwk laiyano. Chwng joto bacha laiyano. Asol jamai bai rithani. Ei, tamsa. Khobor. Phaibai de, phaibai de, phaibai de. O lasi wngna bagwi. I pulu. Paikha. Shutter speed, shutter speed tabo. Amo yang brightness setting thik wngya khe.